Pasca lebaran kena batuk nggak sembuh-sembuh, langsung pakai resep legendaris, yaitu siapkan perasan jeruk lemon 1 sendok makan. Ingat, mengirisnya kayak gini biar bisa diperes. Nah, ini sendoknya ya, sendoknya harus stainless, jangan pakai sendok plastik ataupun kayu. Kemudian tambahkan kecap 1 tetes saja, pakai kecap manis. Panaskan di atas api kompor gas seperti ini sampai mendidih. Oke, saatnya dicoba. Bismillahirrahmanirrahim.